Maka a ngan 7 14 in 23 ahcun lenglei in a lutmi nih a thurhhnawmhter lo minung hi chunglei in a chuakmi nih a ti. Khoika dah ai thawk? Cucu lungthin in ai thawk. Cucaah na lungthin kha thiang tein chia law, na lungthin kha veng lengmang law ti vun si. Na lungthin a thian hau. Pure heart. Keep your heart clean, pure, because right there the Holy Spirit indwells. Kha. Cucaah na lungthin kha thiang tuah seh ti vun si. Jesuh Khrih kha hlingluchin an chin i a lu in thisen a chuak. Kan thluak in ṭhatlonak kan ruahmi kan tuaktannak vialte ṭawl ding ah a kut ah thir an khenh i thisen a chuak. Kan kut in sualnak kan tuahmi vialte ṭawlnak ding caah a ke thir an khenh i thisen a chuak. Sualnak hmun kan kalnak, sual kan tuahnak ke ṭawlnak caah. Cun zeidah an tuah rih? A pum in thisen a chuak. A pum in thisen a chuak. Zeicaah kan pum in sualnak kan tuahnak vialte thianhnak ding caah. A tang rih. A hnak ah fei nan chunh i thisen le ti a luang. A lung in, a chunglei in thisen le ti a luang. Zeicaah sual minung pakhat nunnak i sual ai thawknak a hram lungthin a thurhnawmmi vialte ṭawlnak ding caah khakha a kan tuahpiak cang. Kha vialte zumhnak in a comi Pathian fa a si cangmi nih nifatin kan lungthin a thurhnawm ṭhan kho. Sualnak kan i neh ṭhan kho. Sihmanhsehlaw nifatin i thianh lengmang a hau lai. I thianh ṭhan lengmang a hau. Kan lungthin kha thiang tein chiah lengmang a hau. Zeidah lo minung lungthin chungah tahchunhnak ah hitin ka chim tuah lai. Zu din duhnak a ra. Zu din duhnak a vun rat ah khan zu ka ruat deuhdeuh. Zu nih ka thinlung chungah hmunhma kau deuh in a la. A kau deuhdeuh, a kau deuhdeuh a donghnak ah cun a power a ṭhawng tuk cang i a ka hruai cang. Ka ke kha a kalter. A kalter i zu dawr, zu dawr ah cun ka kut kha a lakter cang ko. Ka ka a chimter. A donghnak ah cun a dinter cang. Ai thawknak khoika lungthin chung. Kha a fatin ai thawk lio ah khan thianh khawh si. Thianh khawh si. Zeidah kan thianh lai? Psalm 103, sorry, Psalm 107, relnak 43 ah a fimmi nih cun hi thil hi ruat, ruat hna seh. Bawipa dawtnak fek kha ruat zungzal hna seh. Na Bawipa dawtnak kha ruat hmanh. Na Bawipa Jesuh nih an in tuarpiaknak kha ruat hmanh. Zu din cu na ngap hrimhrim lai lo. Khatluk in har in an tuarpiaknak kha zu ah cun na Bawipa kha na zuar siang lai lo, na thleng siang lai lo cu. A dawtnak in an in tuarpiaknak na ruat deuhdeuh tikah zu nih hmunhma a laknak kha Pathian dawtnak Khrih dawtnak nih a vun khuh lai. Khrih dawtnak nih na lungthin chungah khan hmunhma kau deuh in a la lai. A la thluahmah lai i a dawtnak kha na lungthin chungah a khat lai cu. Khati khan pei kan tei hau cu. Cuti si loin kan ruat deuhdeuh tikah a ṭhawng chin, a ṭhawng chin, a ṭhawng chin. A donghnak cun a kan tei. Khrih dawtnak kan ruat deuhdeuh si ahcun Khrih dawtnak kha kan lungthin chungah hmunhma kaupi a la lai, a ṭhawng chin ve lai i Khrih dawtnak nih a kan tei ve lai. Efesa a ngan panga chung chim bantukin Khrih dawtnak nih a kan tei ve lai cu. Oh, khati khan kan lungthin kha thianh lengmang a hau lai. Bawipa dawtnak kong na ruat lai, Pathian bia na rel lai, a herh le thla na cam lai. Hla sak a rat le hla sa ko. Oh, mi kong ceih duhnak a rat tikah ahodah ka chawnh lai tiah na ruah men lai. Oh, mah nu hi chawn tuah ning law na ti. Cu nak cha cun na bawipa kha chawn law ṭha deuh lai. Na bawipa kha hawikomh law mi kong ceih duhnak thurhhnawmnak te kha a thiang ko lai. Oh. Cucaah kha vialte kha kanmah tein tuah ding kha vun si cang cu. Kanmah tein tuah ding. Kha dawtmi lungthin thiang, lenglei thiang tiah a pahnih ṭhen awk an ṭha lo. Cheukhat nih an i thawh riangmang i nanmah pawl nanmah pawl biakinn ah a kal lengmang mi hna nan lungthin a thurhhnawmh ning hi nan lungthin a chiat ning hi nan zia chiat ding hi keimah zu ding mi pa ka lungthin a ṭha deuh ti an hmang cu. No. A lungthin ah a thurhhnawmh caah cun pei zu a din cu. Ka lungthin ah a thurhhnawmh ve caah cun pei mi kong ka ceih ve cu. Braba kan si ko. Kan i tluk ko. Sihmanhsehlaw kan thiat khawh Pathian bia in. Pathian bia cu ti, Pathian bia cu mei si lo mei kang dih ko seh, thiang dih ko seh. A bia kan rel lai, kan rel ciami hna kan ruat lai cu. Oh, kha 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 toi tein khati khan vun si ko seh law. Nun thiannak. Zei ruang ah nun thiannak hi a biapit? Nun thiannak hi zei ruang a biapit? Hi te hi ka vun rel lai. Kha chungah khan ka ṭial ka ṭial rua lo. Si, ka ṭial lo hi, ka ṭial lo ko hi kha. Nanmah tein ṭial te u mu. Kuat khat Johan a ngan pathum. A hme pathumnak. A hme pahnihnak in ka rel lai. A fiang deuh lai. Kuat khat Johan a ngan pathum, a hme pahnih in pathumnak. Ka dawtmi ka fale hna, atu hin kannih cu Pathian fa kan si cang. Asinain zei kan lawh lai cu a fiang rih lo. Zei bantuk in kan va si lai a fiang rih lo. Sihmanhsehlaw Khrih a langh tikah aw kan Bawipa Jesuh a hung lang ṭhan lai tinak si. Khrih a langh tikah amah Khrih bantuk cu kan si lai ti kha kan hngalh. Amah Khrih phundang kan chim ahcun Khrih nih a sunparnak a kan hrawmh lai. Aw khakha vun chim duhnak. Mah bantuk cu kan si lai ti kan hngalh. Zeicahtiah a sining taktak tein kan hmuh lai. Khrih a sining taktak tein kan hmuh lai. Khrih zohchih in kha a hme pathumnak hi vun vun ngai hmanh u. Khrih zohchih in kan i zohchihmi mi, minung an si lo. Minung na zohchih paoh ahcun na thazaang a der lengmang lai. Zeicah nangmah bantuk minung an si an tlu kho, an in deuh kho. Hakha ah mino pa pakhat pa te crusade kan tuahnak ah a rak ra i sia sia pakhat ka fu a ka deuh pakhat ka fu a ka deuh a ka ti. An ka deuh lengmang e a ti. Oh, minung cu deuh hmang kan si. Jesuh lawnglawng deuh hmang lo a si. Kha kan role model hi Jesuh si peng ko seh. Hallelujah. Cucaah kan i zohchihmi cu Khrih a si a ti cu hi. Cucaah naa zohchihmi hi keimah si hlah ning mu. Keimah cu nangmah bantuk ka si. Sangte hi naa zohchih i na role model ah naa chiah ahcun ka thazaang a der tikah na ruah ning in ka nun lo tikah na tla lai cu. Sihmanhsehlaw Khrih naa zohchih ahcun Khrih cu a tlamtlingmi si. Hallelujah. Zeitluk hmanh ah mi a deuh lotu si. Khrih zohchih in cu ruahchannak a ngeimi paoh cu Khrih kha a thianhlim bantuk in thianghlim tein a um ve. Ṭha tuk lo mei? Khrih kan i zohchih. Khrih aa langh ṭhan tikah amah bang ka si ve lai. Thla kan sa ko cu. Hi Johan kuat kan ngam pathum, a hme pakhat, pahnih, pathum cherhchan in Khrihfa labu 68 kha phuah si. Ngai hmanh khuaruahhar dawtnak timi kha Pathian fa ah a kan canter timi kha kha hi kan i zohchihmi Khrih a si. Khrih kan i zohchihmi pa hi a thianghlim a ti hi. A thianghlim bantuk in thianghlim tein a um ve. Khati kan ti tikah zeitik hmanh ah a thurhnawm ti lai lo tinak si lo cu. Vawlei cung cu sualnak ram a si caah sualna nih sual ko men lai. Nain sualna nih sual i na sia a rem ko ahcun na comi thlarau kha ruat ṭhan a hau lai. Cucaah chunglei ah kan ngeihmi Thiang Thlarau cu sual kan i neh tikah a kan cawnpiak. A lung ṭha ti lo. Na Bawipa Jesuh ai lawm lo hi. Na Bawipa Jesuh a thianghlim bantuk a thiang ten um i thianh zaw i thianh zaw. Hi a ngan pathum a tanglei nan rel tikah Pathian thlaici a chungah um cangmi nih cun a sual peng kho lo. Sualnak a tuah peng ti lo. A va tuah sual ko hnga. Aa ngaichih colh. Nizan kan chim David bantukin aa ngaichih. Sual phunnak a tuah. Ai thianh zawk. Lungthin kekkuainak in mitthli e. Pathian chan thlacamnak in kha ai thianh zawk zawk ti si. Dawtmi cucaah kan thinlung zong kan thianh lai i kan takpum zong kan thianh lai. Hitin ka tahchun ṭheo tawn. Laimi cu lo kan vat ṭheo tawn si lo mei? Lo ka vat bal tangriat ka cawn lio ah hreitlung in khuasik lak i December thla ṭeng ṭhong ṭeng ṭhong kan kut zong pem dih. Cun lo mei duah si lo mei duah voikhat ka kal bal ve. Ti a nun khawh ning vung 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 a kang thluahmah. Sa nan bawh lai kan ti i ka ṭih. Khat lei tlang liam ah kei cu ka tli. Pahnihnak ah lo mei duah dih hnu in lo ka tho bal. Ni hnih ka tho ni hnih. Lei rianṭuan cu a sa a sung ka thiam dih. Tlang lo rianṭuan belte hi ka thiam dih lo. Kha lo kan thlawh tikah ummang kan i neh. Ummang kan i neh i zanlei ah kan i ṭawl, kan i thian. Rawl kan ei kan it. Kai thianh cang ka thiang cang i thaizing lo ah rian ka ṭuan ti lai lo kan ti lo cu. Lo chungah rian kan ṭuan ṭhan ko cu. Ralring tein lo kan thlawh, thlaici kan thlak zongah kan i neh sual ṭhiamṭhiam. Zanlei ah kan i ṭawl ṭhan. Kan siarem lo. Cu bantukin e atu sual le ka tuah sualmi zu ka ding sual ṭhanmi kha kaa ngaichih cang. Atu cu Pathian rian ka ṭuan ti lai lo, atu cu ka nung ti lai lo, Khrihfa nun ka nung ti lai lo, vawlei cungah ka nung ti lai lo. Sualnak kan nih sual ṭhan lai ti a si lo cu. Hi vawlei cung Satan pennak chungah hin Pathian lohma Bawipa nih a kan onhter ve. Pathian lohma chungah kan nung i rian kan ṭuan. Kha rian kan ṭuannak ah kan i neh ṭhan sual kho lai. Kha zong ah khan chunglei ah catu Thiang Thlarau nih khan kha tiah a vun kan chimh ṭhan. A vun kan chimh ṭhan tik aw Bawipa tiin sual ngaichih ṭhan kha si. Kha cuti i kaa neh sual ṭhan lai caah leng ka chuak lai lo kan ti ah inn chung te zong in sual kan i neh ṭhan kho ko cu. Vawlei cungah nun kan hau ti hnga lo. Pathian rianṭuan a hau ti hnga lo cu. Chim duhmi cu thian khawh chung in thian. Thian khawh chung in thian. Mah kha kan rian a si e ti kha kha pathumnak mithiang si ding ah auh kan si timi pathumnak thiannak cu umnak hmun inn thianh ding thiang tein chiah ding. Deuteronomy 7 25 26 ah khan nan hmuh ko lai. Nan inn chungah siasal pakhat man chia hlah u. A thurhnawmmi pakhat man luhpi hlah u. Bawipa caah fihnung a si i nanmah zong nih nan fih hna a hau. Cu lo ahcun chirhserhmi nan si sual lai. Ezekiel a ngan pariat chung hi zeidah a si? Ezekiel cu Babylon Babylon ram sal an tan lio ah Pathian nih prophet a auh i voikhat cu vision a pek. Ka cal sam in thlarau nih a ka tlaih i a ka zuanpi. Khoika ah? Jerusalem lei ah. Zeiruang ah dah Jerusalem hi ka hrawh? Biakinn hna ka hrawh dih. Nebuchadnezzar le a ralkap hna hmang in timi chim ding ah Bawipa nih a kalpi, vision a pek. A pek zeiruang ah hrawh a si timi kha ka hin fiang ten a langhter. Pakhatnak ah cun biakinn hrawh a sinak. Biakinn atu hi hi sanctuary si i khan dang khan dang te an um ve. Kha bantukin Jerusalem biakinn hi khan pakhat ah khan hornak siasal a ti. Hornak siasal cu atu anmah chan lio ahcun hmanthlak um hlah kaw kut in suaimi a si lai. Kut in suaimi a lem. Cucu zei? Nu taklawng, pa taklawng in suaimi zuk. Hornak lungthin lungthawhternak siasal a ti. Khakha a um i cu ahcun hornak cu an tuah e ti. Cu ruangah hi biakinn hi pei ka hrawh cu. Biakinn chung bak ah khan si ko. Sanctuary a va si lo hmanh ah a biakinn si cang, a building si cang. Dawtmi sanctuary longlong upat i a building vialte a wine vialte upat lo hi Bawipa ai lawm lo cu. Gym hall a si ah, fellowship hall a si ah, zukhnawm lungah luh ti lo ṭha. Solomon temple an saknak kong tete pawl ka vun leh la ka vun rel ciammam cu Assyria Alepine kan timi miphun hna nih hin Babylon an si ah Assyria an si ah an pathian biaknak caah wine khi sacred area an ti, at hmun thiang tiah an ti. Wine khi ṭha tein an kulh. Cu chungah cun an pathian biaknak caah a thurhnawm an timi pakhat hmanh luhpi ngah lo. Cu tluk in sikan an ngei cu. Kannih kan biakmi kan Pathian a thiangmi biaknak caah kan hman kan Pathian. Cu i kan chiahmi a wine vialte zong kha thiang tein kan chiah a hau ve lai cu. Khatiang kha dakaw a biapi cang cu. Kha. Solomon siangpahrang zong kha biakinn a vun sak tikah kha bantuk lei bantuk in wine kau pin a vun sak rumra ngei pin a sa. Si Pathian nih order a pek ve ko. Sihmanhsehlaw Solomon siangpahrang pa nih thla a rak cam. Biakinn ap ni ah thla a cam. Pathian nih a thlacam a leh a leh i si ka min umnak ah hi cu ka thim cang e. Sihmanhsehlaw ka min in auhmi ka mi hna nih hin ka nawlbia an ngai lo i hnu an ka chinh i siasal an biak si ahcun Pathian dang an biak i an rianh hna si ahcun hi biakinn hi ka hrawh lai i ka mi hna zong dan ka tanh hna lai a rak ti diam cang kha. A ti i Babylon chan ah a hrawh ko hi. Babylon chan ah a hrawh. Rome chan ah AD 70 ah a hrawh ṭhan si ko lo maw? Dawtmi. Zeiruang ah a mi pawl hna nih khan biakinn wine chungah room pakhat ah thuhnawmnak an tuah caah khan si. Ka pum thiang te ka chiah ko. A zei hi bantuk tete tham cu a ngah lai lo cu. Cun inn umnak inn timi kha Ezekiel a ngan pariat chungah a um ṭhiamṭhiam. Zeitin ah um? Siangpahrang umnak inn ah a ka zuanpi ṭhan ti. Siangpahrang umnak inn ah a paw in a lawnmi rungrul cangcel zuk khat lak in aa tar ve a vun ti. Cucaah kan umnak inn zong kha thiang tein chiah a hau lai. Thiang tein chiah a hau lai. Hakha Harmon sang kan umnak tukum kumthar i inn li a kanghmi kha Reverend Dr. Luke Sukung Ling inn zong kha kang khamu kha inn pong te ah khan kan rak hlang i inn li kang kan rak um tonnak zong a kang kha i kan um lio ah khan khual lei in an rak ra ton ding le bia ruah ding ah an rak ra i kan ṭhu i a keimah lawng cu ngah lo ka ti hna i kha ṭin ta rih u keimah lawng cu ngah rih lo ka ti ka hawipa ka hawipa he na kan ruah hau te lai ka ti hna an ṭin khan cun kei ka theih cang tuzan hi kan i hngilh men lai lo tiah ka ti bawipa ṭha kan i hngilh zinglei ka tho i ka kal kedan chiahnak meleng khan si kutka hram kedan chiahnak bak ah khan khuachia rim ka thei khuachia rim ka vun theih i zeihmanh ka tuah deuh lo ka zung i mileng khan ah dai ten ka ṭhu lian lian nu rak tho seh thei ve seh hngal ve seh ka ti lian lian nu rak tho i a rak theih zunzun ning a vik a tli i kha pong a phan ah zei hawh dah si zei hawh dah si tiah a ka hal na thei ko hen cu ka ti ka thei lo zeidah a si ka ti zahan zan a kan lengmi pawl i a rak zulduaimi khaini thlarau kuak thlarau zu thlarau tikawl thlarau ka hin an um dih hen cu an tang hen cu ziah na ṭhawl lo tan si na tuah lo ka ti thei ve seh kan ti zeicah kei cu crusade camping tuan khual ka tlong lengmang inn hngak hi nangmah tam deuh na si caah nangmah nih na theih ve bak hau hi bantuk thil tete um tikah rianrang in thlacamnak in na thianh lai rianrang in kha dawtmi Kuak zumi nih an inn len hna tikah ṭhawl phung si lo cu a kan leng ko lai ta. Sihmanhsehlaw an ṭin le cangka in thlarau in tan sin tuah. A rak zuldawimi thlarau chia kha a tang kho. A tan cang ahcun mit hmu loin rian a ṭuan lai i na taksa min na hmu lai lo nain duhsah tein nan fale nunnak kha a tuaitam cang hna lai. Nanmah zong a donghnak ahcun nu le va karlak tiang kha buainak a chuahter lai. Zawtfahnak a chuahter lai. Zeiruang ah nanmah nih nan tuah lo zongah a rak in lengkaimi pawl hna hnu a rak zulh kho. Cu khatiang khan tan si kan tuah hau. Zeiruang cutiang cu a biapit Thiang Thlarau biakinn a simi nangmah le keimah nih khua kan saknak hmun a si caah. Cucaah khakha thiang tein chiah a hau. Hmanthlak a ṭhalomi zong tar lo. Nizan ah ka chim cang, Jesuh hmanthlak zong kei cu ka tar duh ti lo ka ti kha. Kha. Hman hmanthlak zoh ai dawh lomi hna zong tar lo a ṭha. Kha khatiang kha va si ko seh. Na inn kha thiang tein chia ve. Thiang thlarau biakinn thiang na pum thiang tein na chiah bantukin cu biakinn thiang a thiang thlarau biakinn thiang a umnak khua a saknak hmun inn kha thiang tein chia ve. Thianh lengmang ve. US ram ah cu rianṭuannak cu a hman ve ko. Thapat tuk seh. At least zarkhat voikhat tal cu thianh ko. Physically hmunphiak in thianh ko. Nan tuah lengmang. Kha pinah a biapimi cu zan fatin te thlarau in va thiang. Jesuh thisen ke neh dih va ti. Nizan ah ka chim cang. Kutka vampang vialte kha Jesuh thisen ke neh dih, Jesuh thisen ka theh dih tiah va ti lengmang. Na fale an ning hnu zong ah tho law mah kha va tuah. Na thabat tuk ko zong ah tuah ko. Minute 5 leng na rau lai lo cu. Zumhnak in na tuah lai. Mati khan na tan sin na tuah lengmang tikah khuachuak khuavang a vak lengmang mi pawl hna nih an in lut hnawh ngam hna lai lo. Kha a biapi ngaimi thil si. Cucaah kan umnak inn tiang kha thianh hna u sih. Cun Laitlang lei ahcun tihin ka ti hna, inn thar nan cawk si lo le nan i ṭhial inn nan hlan si ahcun zei thil hmanh nan duhpi hlan ah khan pastor maw rianṭuantu pakhat khat au hna u, thlacam hna seh, thianh hna seh, tansi tuah hna seh. Kha inn hmun hngak zong um kho. Inn ṭhing paoh ahcun khuachia an um duh ngai cu. Inn ṭhing paoh ah hin. I cucaah kha i hmun a rak hngak chungmi an um ahcun an in ṭhawlpiak hna lai. Mah hnu ah thilri luhpi hna u. Cun inn hmun nan cawk. Nan cawk i inn hmun nan chunh hlan ah khan pastor maw Pathian rianṭuantu pakhat khat au hna u law kha hmun hngak zong kha transfer in tuahpiak hna seh. Zeicah Pathian nih vawlei hi khuachia pawl umnak dingah a pek ve hna cu. E kan nih nih kha kan umnak cang lai kan ti tikah Anmah pawl transfer tuah lo in hmun hngak hna an va um sual si ah khan cun anmah he um ṭi si cang. Kan um ṭi cang ah khan cun tungkhor kan cawh hmun kan vun chun tikah kan inn na kan hrawhpiak ti si cang. Kha khan cu duhsah duhsan kanmah lei khan a ṭhek a ra cang lai. Khakha Jesuh min in nem tein hi ah hmun hngakmi nan um si ahcun nan thilri vialte i lak dih u law zarh khat silole thla khat a can cu nangmah nawl Rungtlang ah asilole India Tamote ah pa i ṭhial cang u. Pathian mi fa hna nih khuasaknak ah inn kan sak cang lai. Hmunhma kan la cang lai kanmah nih. Cucaah va kal cang u, kan um ṭi lai lo. Nem tein ṭhawl khawh, ṭhial khawh an si. Khan na ṭhial hnu ah zeidah cang hoi lai ti si ahcun kuak hna, kuak bul hna, zu palang hna, cun kunpong hna, kunya hna kha bantuk tuktak a bawm tete zong wine chungah na hlawnh si ahcun ai chok lek mi pawl kha an thla tla ṭhan lai. An rak ra lai i e e e kan hoi lei pe an um hi an ti lai i an rak ra lai i padim paoh an in bi hna a dongrang cun hnahnawhnak an in pe ṭhan hna lai. Cucaah kan wine zong kha tanhsin tuah lengmang hau ti kha vun si. Pathian bia lomi hmanh nih tanhsin thiang te an tuah si ahcun kannih kannih chinchin cu kan tuah ding a si. Kan biakinn wine zong kha thiang tein kan chiah ding a si kha. Kha tiang kha si ko seh law Bible ca nan rak rel lai i nanmah tein Thiang Thlarau nih pemnak a rak in pek ko hna lai. Pathumnak ah daihnak hmuh awkah auh kan si. Daihnak hmuh awkah hnangam daihnak. Pathian sinin hnangam daihnak hmuh awkah auh kan si. Palinak ah cun khamhnak hmuh awkah si, khamhnak hmuh awkah auh bak kan si. Panganak ah cun Pathian mi si ding ah Pathian fa lawng hmanh si lo a mi si ding ah. Cucaah ka chim tawn, vawlei cungah hin miphun phun zeizat dah an um e ti a si. E tampi an um ti a si. Ramram zeizat dah ram zahnih lei a hman ko vawlei mifim thiam hna tuak ning ahcun Baibal i kan hmuh ning in cun phun hnih kan um. Ramram hnih Pathian mi le Satan mi, Pathian pennak le Satan pennak. Satan pennak chung kan um ahcun Pathian mi kan si lo. Cu pennak pahnih cu an i ral lengmang. Kannih tu cu Pathian mi si dingah auh kan si. Cucaah a auhnak aw theih in, yes, I want to become your child, your children kan ti ahcun a kan pom hlom ko. Pumkhat chung i um awkah, pumkhat chung i um awkah Paul ṭheuṭheu si ko hi a chimmi zong hi kha pumkhat chung i um awkah kan pum ah nge tampi a ngei. Khrih chungah pumkhat kan si ti kha vun si. Khrih chungah pumkhat kan si. Cu Khrih chungah pumkhat kan si cang ahcun thlarau lei in unau a simi kan ṭengnge a si vemi pakhat khat nih harnak a tawn i tahchunhnak ah a va tluk tikah khan diriam si loin zawnruahnak mitthli a tla lai. A caah thlacamnak a ra lai cu kha si pumkhat chung um awkah Khrih sunparnak hrawm ve ding ah tunai thiannak kong kan chim ah khan kan chim cang. Khrih sunparnak hrawm ve ding ah pariatnak ahcun Pathian pennak le sunparnak hrawm ding ah auh kan si. Pakuanak ah a hmun dingmi thei tlai ding ah auh kan si. Thei tampi, thlarau thei tampi tlai ding ah auh kan si kha. Hihi kanmah Lai Baibal ca tein Baibal ca tite hin ka relmi ka hmuhmi chung in tihin ka charmi hna an si i ka hrilhfiah ti hna lai lo. Thiang Thlarau nih nan relnak ah in hrilhfiah hna seh law Baibal ca nan rel lai i nan hmuh chap tikah nan rak chap te lai. Hi lawnglawng hi an si lo. Kei cu hi zat hi ka hmuh khawhmi an si rih atu tiang ah ka khan nan rak rel lai i nan hmuh chapmi kha a rak um te lai kha. Siseh, tutan ah hnawhchan phun thum cu kha tiang khan siseh law next topic ah kan kal lai i cu hlan deuh ah kan dihlak dir ta tuan hau sih. Kan dihlak kan dir lai. Siseh, i rengh hna usih, i sam hna usih, samh khawh, rengh khawh. Cun nizan i kan tuahmi kha nan thiam ti maw? Kan thiam ko lo mei? Kha a hme a ngan. Kan pa le pawl cheukhat kan unau pawl cheukhat kha a thiam lomi nan um rih lai. A hme kha zeitin ah kan piah lai kan ti kha? A hme. A hme kha miti hin si lai i a ngan kha miti hin si lai. A ngan, a hme, a ngan, a hme tiah kan piah lai mu. Kha nga bio tu lu lo nga lo tu lu lo ne nga ti lo le ကျွန်တော်တို့ဘွားပြတမတော်နဲ့ထဲမှာစလုံးပဲစေ ralkap ku tangah um i ralkap cu zei an ti tawn ka chim ning in tuah ka tuah ning in tuah hlah mi sa hna an kah piak hna va kah ve hlah ti si cu. Nain Kuli phor ka chim ning cu phor ko ti kha si cu. Ka ka chim ning in nan tuah lai i ka tuah ning in nan tuah ve lai lo. Ti kha cu ka duh ko ka tuah ko lai. Ka aw nan ngai lai kha. Ready maw? One, two, three. A hme, a ngan, a hme, a ngan, a hme, a ngan, a hme, a ngan. Wow, kha. Hung hung numei thiam thiam hi. Keimah bak ah zoh ko pastor nu thiam thiam. Nga lo tu lum lo le ka ka tuah ding te ka tuah ko. A hme ka tuah a hme bak si ko. Zultu ṭha si lai. Good follower, good disciple si ko lai hi ta pe ko. Kong song kong ma ta pe kong ti si lo we. Si kha ka tuah ṭhan tu lai kha. One, two, three. A ngan, a hme, a ngan, a hme, a ngan, a hme, a hme, a ngan, a hme, a ngan. Wow, kha. Biak zai ma thiam cem. A lai fang bak a chia peng ko. Hi si kai ka dah mak kan pek lai ka thei ve bak lo. Kha kan thu hna lai. Kha siseh. Praise and worship. Praise and worship lei. Kong lei clip tein stapler in cehmi kha si lai. Stapler cehmi kha nan ngei maw? Kha thangṭhatnak le biaknak tiah ka ti i a sullam ka chim lo. Thangṭhat cu mu cu si, biak cu mu cu si tiah ka, ka ti lo. Number one ah biblical foundation of praise and worship timi. Kei hi praise and worship hruaitu si ka rak duh ngai. Main leader si ka rak duh ngai. Nain ka chung lei ka rak duhmi kha motive kha a rak ṭha lo. Zei bantuk in dah si ka rak duh ti si ahcun minthan duh ah hruai cuahmah lio hna ah khan bia hei chim pa. Oh, forhnak bia hei chim pa. Ti bantuk kha ka rak uar ngai. Sihmanhsehlaw a ngah lo. Ka rak tuah kho lo. Cun ka aw zong nih a tlinh ve fawn lo. Voi voi khat hlasak ah tan sung in ka sa kho cu chuak kho cu kei ka aw cu. Ka pawng i ummi an aw paohpaoh khin a kal ve. Ka pawng i dirmi kha tenor an sak ahcun tenor a kal. Contralto an sak ahcun contralto a kal. Bass ahcun bass a kal. Soprano si ahcun soprano a kal. Khati khan kal mi si. E ka rak cawlcang kho lo. Ka thinlung nu cu nih cun a rak duh ngai. Nain ka cawlcang kho lo. Na ṭhawng ta seh si. January thla ah khan US ka rak phan. Khual ka rak tlawng oi cu lio ah tlawmpal te vun ka pek. Praise and worship timi hi. Praise and worship team pawl kha bia na ruah hna lai ti si. Na cawnpiak hna lai ti si. Keimah nih ka tuah lomi va cawnpiak cu zeidah zeitindah a si khawh lai ka ti cang. Zei ruangah ti ahcun Bible siang ka kai hlan ah Pathian thangṭhat hi kut beng tiang cu ka rak beng ko. Kut thlir tiang le hitin hin tiang cu ka rak i hin ko. Ka rak tlung ciammam i hna ṭhawng ta se le ah khan cun nizan ah kan hal hna kha khuangcuai lam hi zei lam dah si kan ti hna kha khuangcuai lam kha lamkual si lo mei lamkual kha ka hmuh cang Hakha ah Laimi lakah Pathian thangṭhatnak lamkual a cungah cun duhsah te ka so a tlik bakin tlik kha si ai cale cu bantukin mi hmai ah chuak i e lamkual a kual mah le dirnak mirang mirang pawl kan unau nih an thangṭhat i kawl pawl nih an thangṭhat anmah le dirnak te si in ralṭha ngai cu si lo mei kanmah le dirnak tham cun kan mah i hlawk i ralṭha ngai ṭhutnak in hmai bak ah chuak i va tlik len ve ding kha ka ruat kho lo ka ṭih tuk cang thangṭhat ding cu le ka duh praise and worship hruaitu si cu hmanh cu ka va duh ve sihmanhsehlaw ka ngamh ti lo zei nih dah vun ka tlai ti si ahcun AMTH long hmanh si lo DTH doctor tiang ka vun kai cang i ka dih cang Reverend Dr. K. Than Zau nih ca a ṭialmi tribal theology cawnnak ah textbook bak in kan hmanmi Theology of Community, Tribal Theology in the Making tiah ca, ca a ṭial hi chan chai. Cu ah a ṭialmi ka hmuhmi cu Mizo kan nih Mizo pawl cu ee a people of dancing a lammi kan si. People of singing hla sami kan si a ti. Cu a ṭialmi ka vun rel ka vun rel tikah Bible siang ka kai hlan ah hin ka lam ti Mizo lam Lengkhom lam an ngei kha mu. Cun Kuki Lengkhom lam an, an ngei ve. Manipur ah miphun phun khat nih lengkhom lam an ngei ve. Kuki lengkhom lam le Mizo lengkhom lam aa lo lo. Kuki lengkhom lam aa dawh deuh. Kuki lakah ka um i a kan lamter lengmang i Christmas le kum thar karlak ah nupa a tui tui in lam lamter si. Lamkual in kan lam ve. A step um i ka thiam bak lo. Ka lam sinain Bible siang ka kai hnu ahcun ka lam ti lo e ti kha ca a ṭial. Makha kaa tlaih ve. Makha kaa tlaih ve. Kaa tlaih i ka tlung i kutbeng tiang kha cu e se ka rak si ko. Doctor ka dih hnu zong ah. Nain mai le chuah i vetlik ve kha aa ngap ka ngap ti lo. Acu man hi tin i hlawk hman kha ka ngap ti lo. Dir i kutbeng hi tin in hman kha ka duh ti lo. Dir tawk, kutbeng cun bengh tawk, kutthliar cun thlir tawk, khatiang kha ka vun si cang. Acu ah na tong ta seh si ah US ah mino pawl praise and worship team pawl praise and worship hruai ning chim ding cu ka qualify ti lo. Zeicah keimah nih ka tuah lomi chim hau cang cu. Tuah le ka duh, ka ningzak. Ka ningzak cang. Pathian thangṭhat ding kha ka ningzak cang. Sihmanhsehlaw Bawipa zeitin hi ti hi tiah ka ti tikah atu i ka chim dingmi tete cheukhat kha Bawipa nih a vun ka hmuhsak. A vun ka hmuhsak i mah khan tlawmpal te ka vun chim i ka ral vun ṭha. Mah in khin tlawmpal te thangṭhatnak lei khan ka vun lut. Ka vun lut in na thongh ta seh ku ahcun a zan khat ka tete ka khan kha thongtha ka chim lengmang i a zeite hmanh um lo e a ṭha tiah khan a dih lengmang. Bawipa zeitin ka ti i aw i ṭhumh tuah, keimah hi hmai ah ka kalter tuah, Thiang Thlarau kha hruai tuah hmang tuah a vun ka ti i aw a si ka ti hnu ah Thiang Thlarau a cawlcang kha hnu i chiti thun a ka co ṭhan hnu ah khan ningzak ka ngei ti lo. Ka degree kha ka ruat ti lo. Aho ka si kha minung leng ka ruat ti lo. Thlarau lei in aho ka si mi zei ka si tu kha ka ruat cang. Nizan ah kan chimmi thangthat ding ah, nawlngai ding ah, ṭih ding ah, sunpar pek ding ah ser ka si tim kha cawk ṭhan ka si timi kha ka vun i fiang cang. Cu ka tuah lo ahcun nawl ngai lo bak ka si cang. Pathian nawl ngai lo bak ka si cang ti kha vun si. Oh, cuti si le mi hmai ka khap pek khap lo pek thangṭhat ding ka ti keimah i ka cawlcang ding ten ka vun thangṭhat ve ṭhan. Kha tikah hi thangṭhatnak hi a vun ka chap thluahmah. A vun ka chap thluahmah i a hnu ah cun atu cauk i ka ṭial lai ka ti natein ka ṭial kho rih lo. Ia ti hin handout nok tiang lawng in ka vun ṭial rih. Hihi Bawipa nih a ka chimter lengmang. I biakinn chung lawng ah maw si hnga ka ti i a rak si hoi lo. Thangṭhatnak le biaknak hi nifatin kan nunzia a si awk si ti kha si. Nifatin kan nunzia a si awk si ti kha vun si. Ka vun kal deuhdeuh ka vun cu ka chim deuhdeuh study ka tuah deuhdeuh ka tuah deuhdeuh tikah a vun ka fianh ṭhanmi cu a hrampi ti kha vun ka fianh ṭhan. Ai zei hrampi? The root cause. The root cause ayin amit. Zei a hrampi? Sualnak hrampi. Ai ṭhatlonak pi a ṭhat hi zeitin ka ti thla ka cam i ka zoh ṭhan cang. Study ka tuah ṭhan tik oh oh sual ai thoknak hrampi hi biak duh lo le thangṭhat duh lo nak pe ai thok hi ti kha Bawipa nih vun ka pemh te. Pathian biak duh lo le thangṭhat duh lo. Sertu Pathian biak duh lo le thangṭhat duh lo nak in sualnak ai thok. Khap a herhnak a ruangpi zong hi Pathian biak duh lo le thangṭhat duh lo nak pa i a rak si ko hi. Cucaah a hrampi pei rak si hi hi ti kha ka vun i fiang. Cu a hrampi si caah Satan nih hin pei a rak doh lengmang hi ti kha kai fiang. A deu a tuah lengmang hi counterfeit worship and praise. Chimuan chin a guguai chin a tuh Satan nih a tuah ti kha kai fiang. Cucaah vancungmi vialte hna kha Pathian nih a ser hna. Lucifer cu biaknak le thangṭhatnak hruaitu dingah Pathian nih a ser. Dawhnak tlamtling in a ṭap. Music tling in a ṭap. Aw dawh taktak in a ṭap. Tlamtlingnak phuntling in a ṭap dih. Nain sermi Lucifer nih khan sertu Pathian nih a ser hnawhchan kha a tuah duh lo. Sertu Pathian a pek dingmi sunparnak, biaknak le thangṭhatnak kha amah nih co a vun duh. Amah nih co a vun duh tikah a tuah duh ti lo. A vancungmi hawi pawl kha a vun sizung cang hna. Ezekiel a ngan 28 a hme 16 hlei chukcho a tli tale bearing a tuah. Tale bearing timi cu tuanbia phuahchommi tuanbia a chim cang hna ti si. Cheuthum ah cheukhat nih an zulh. Ka timi I five eyes a vun hman. Keimah keimah cutin ka tuah lai ka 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 nga a vun hman. Isaiah a ngan 14 a hme 12 15 tiang ah a vun hman ah a seihku zin te a vun si ah khan Pathian nih a vun thlak cawk cang. A thlak. Zeiruang ah Lucifer cu Pathian si a duh i Pathian lawnglawng nih a co dingmi, Pathian lawnglawng pehchanh dingmi biaknak le thangṭhatnak kha amah nih lak a duh. Pathian nih okay ti lo. Khati kan Pathian a vun do tikah Pathian nih a thlak. A thlak i a co khawh lo caah zeidah a tuah ti si ahcun kha biaknak le thangṭhatnak kha a deu a tuah, a ṭuh a tuah. Cucaah vawlei cungah biaknak tampi a chuak. Thangṭhatnak tampi a chuak. Cun Pathian nih a muisam keng in a ser hna i amah bia ding le amah thangṭhat ding le sunpar pe ding le ṭih ding ah a nawl ngai ding a sermi minung hna kha a va kal hnawh hna i a va hrawhpiak hoi hna. Minung nih bia ve hna hlah seh. Keimah a ka thak cang si kaw keimah an ka biak lo zongah bia ve hna hlah seh. Pathian nung ka thangṭhat hna hlah seh a ti i sualnak chungah a vun thluk ciammam hna. Adam le Eve cu a thluk hna i khan kha khan cun biaknak phunphun a chuahpi. Nihin ni zong ah kha rian kha a ṭuan peng. Zeicah a co khawh lo caah. Conclusion lei ah khakha tling deuh in ka ṭial. E bia mai hi ka chim hmasa. Zeicah a hram ai thoknak pi kha khakha kan kan i fian hau caah. Cucaah Satan pa nih a doh cemmi cu Pathian nung thlarau le biatak in biak le thangṭhatnak hi a duh in duh lo i a doh. Khrihfa Pathian fale pawl hna zong nih hin Pathian nung hi an biak peng lai i sunparnak an pek peng lai i an thangṭhat peng lai ti kha a phan tuk caah a lam kip in thangṭhat kho lo in bia kho lo ding in a kan hlen ve, a kan tukforh ve, a kan ṭem ve. Kha kha a rian bak si. Kha rian kha nifatin te a ṭuan. Kan biak ṭhan khawh i kan thangṭhat ṭhan khawhnak hnga ding caah cun kan Pathian nih a fapa hmang in khamhnak kan tuahpiak ṭhanmi cu si. Kha aa tlai. Atu second topic kan kalmi hi aa tlai. Ser hnawhchan, cawk hnawhchan, auh hnawhchan. In tu cu hi thangṭhatnak le biaknak Satan nih hin co a duh tuk. Siahre te hin nizan tianzan a zan khatnak si. Office chungah bia kan i ruah i khuachia kong khuachia kong an hngatchiat lio ah Rirang kung i khuachia nu lung in an chehnak kong a chim i an hawipa tu cu an tlaih beh ti. Lung in an cheh. A holh cukmak a zai cukmak nak in a biafang kan khek kho lo ti. Kan khua atu Surkhua kan inn wine hi khuachia umnak hmunhma si. Cu kan inn chak i motor lam diltlang ah khan zanlei sang paoh ahcun khuachia an holh cukmak kha an thei. Nain a biafang an khek kho lo. Keimah tang nga ka cawn, tang ruk ka cawn hrawng ah khan a um rih. An holh cukmak rih an ti. Ka hawipa Siavan ni sakap mi si tu cu Pathian rian ṭuan cang i meithal aa tlaih ti lo. Tida tlawng, Tida tlang cho chuak i Laipong lunglei zuannak lamthlang lei ah khan tiva hor in si um ti. Zan khat cu sihbawh ah ka kal i thingkung cung ka ṭhu ko. Meithal he ṭap mei he. Kha tlang tlang lei in khin hlasak thong ka theih ti khuang an tum. An aw aa dawh khawh ning. Hla an sakmi hi Khrihfa nubu chung an sa. Zei set dah an sak timi a biafang ka khek kho lo ti. An rak tum an ka naih deuh deuh ka khua siksem a chuak deuh deuh an rak naih deuh deuh a chuak deuh an ra an ra an ra i ka tang i si an phan ah an dai ṭhup ko ti. Mah khan cun zei si bawh le bawh lo ka ti ranrang ka tum i inn ah ka tlung ve ti. Chim duhmi cu hla an sa ve. Zeidah an tuah khuachia nih? An boss pa Lucifer kha an biakinn an thangṭhat ve. Zeiruang ah Pathian Pathian thangṭhatnak le biaknak kha a pe duh lo. A hmanmi thangṭhatnak le biaknak kha a co khawh lo caah amah nih a sui song khawhmi hna, a ukmi hna khuachia pawl kha ka bia u a ti ve hna. Ka thangṭhat u a ti ve hna i chet tiah khuachia pawl nih an boss pa Lucifer an thangṭhat ve cu. Cucaah a deu a chuahpi ka tinak kha si. Khrihfa hna lak zongah a deu tampi chuahpi lai. A sit um caah a deu chuahpi. Cun Pathian mifa hna nih kan hmanmi kan Pathian nung biaknak le thangṭhatnak kan hmanmi biafang cawlcanghnak tete pawl kha a hman ve hna. A hman ve hna. Cucu pakhat ka vun chim ta lai. Rawl kan ei hlan ah chunglei revival tlung maw? Chunglei ah revival tla cang maw? Tla lo van ṭhat si. A tlak hlan deuh kan chim lai mu. Tla lak in kan chim ta lai. Si. Hi hi Bible siang ka kai lio ah ka pemh lo. Demonology cu a kan cawnpiak ko eh. A ṭha tuk. Sinain demonology kan cawnmi chung in aa tel lomi Thiang Thlarau nih a ka fianhmi um. Dawhlun kuattit kan ti atu dau chim lam lei khi hausang va lawn. Si ko lo mei? Si maw? Ṭha tuk. Mission field ah Bawipa nih a ka chiahpiakmi si cu. Mino tete. Zeiruangah Bawipa America ram hi kal hi inn kan na ka on piak ti hna bia ka hal. Na thong na sai ni ah kha ka lei a donghnak lei khin home crusade ka tuah ka tuah ka tuah i zarh zarh 11 maw si kha zarh khan crusade ka tuah i a hnu cem ka tuahmi cu na thong na sen hi palek pawl nih khan an kin soknak in a kan hmuh a kan ngiah ziar ko ra ko hna seh hi mino pawl hna ka cawnpiak hna biatak in an pial lo nak hnga hriamtlai in nan mah an in kah lo nak ka cawnpiak hna ka ti hna lai ka ti i an ra hraw lo ni hra chung cu ka cawnpiak hna lio ah Shadrach, Meshach, Abednego nih Pathian nung an i tlaihnak kong kha ka chim. Cu ka chim cuahmah lio vuk tiah Thiang Thlarau nih fiannak a ka pekmi um. Milem an biak duh lo caah Nebuchadnezzar cu a thinhung tuk i a hmai kha aa simsuai dih ti. Simsuai ti cu hi phundang pin um dih lai tinak si cu. A thinhung tuk. Nawl a pekmi hna meiphu kha zeizat a ti let zeizat a let suri in linter u ti si. Mah ka chim bak ah vo tiah a ka fianhmi cu aw Satan nih cun Pathian mi fa nih kan hmanmi thil pawl le number a si a bafang si a cawlcanghnak si a hman khawh ve. A hmannak a lam number one tukforhnak ding caah pialpinak ding caah hremnak caah Pathian mi fa nih number 7 cu Pathian number caah kan hman a tlingmi number kan ti. Secular nih zeitin an hman? Lucky number, vanṭhatnak number an ti. Khuachia nih Satan nih zeitin ah a hman? Pathian mi fa hna hremnak ah a hman. Kan hman ding ai dang. A number aa khat, kan hman ding ai dang. Cun congthia ah a hmaizarh ah crusade ka tuah i congthia ah kan unau nu pakhat kum 18 chung rak ṭemṭawn cangmi nu um. Zan khat cu kha dam lomi vialte hmai ah rak ra u. Bawipa nih Thiang Thlarau nih healing program a kan pek lio te si rak ra u. Hmai cem te rak dir. I ka nau le pawl kha kha kal u hmai ah thlacam piak hna u. Nan hnu in kan zulh hna lai ka ti. An kal i a lu chung te kut an cumh piak thla cam. A rak koih thluahmah. Mah ah khan hallelujah hallelujah a rak au peng. An thei lo ai pe tak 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 an ti an dat an dat tak an dat tak. Ka hmai i kalmi pa nih thla a campiak. Cu ṭhiamṭhiam a lanhtak. Kei ka phan a hnu bik. A lu cungah kut ka chuan i Jesuh min in thiang thlau ṭhawnnak na cung phan seh ka vun ti. Hallelujah ti i ka kut a ka tlai. Eh ai biatak ngai hi dam atu. Jesuh min in thiang thlau ṭhawnnak na cung phan seh voi hnih ka nawh a kuai. Voi thum ka nawl ah a tlu. Khan mah minu chung i zawtfahnak vialte Jesuh min in chuak ka ti cu ka duh lo ka duh lo a rak ti cang. E a kan hlen ko hi hi. Zei hmang in Pathian mi fa hna nih kan Pathian nung thangṭhatnak kan hmanmi biafang hallelujah aunak in. Ka nau le pawl pali panga nih an lat tak cang. Hallelujah au lengmang ve hin cu kan thei lo. Hallelujah ka au lai i an ka thei lai lo ai biatak tiah an ruah lai i an rat lai an ka ṭhawl lai lo ti kha rak si. Khakha cun e hi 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 temṭawntu ngei ra u rak kir u. Thlacamnak khan ah va lut pi u law thla va cam piak u. Khakhan cun mah mah hlan zarh ni zarh pani ah khan atu dawhlun ka tit ahcun Bawipa nih pemhnak ka pekmi si. A hmaizarh kha thil kha ka tawn. Kha khan cun aw Satan nih hin Pathian mi fa hna nih kan Pathian nung biaknak le thangṭhatnak ah kan hmanmi biafang a si ah number a si ah cawlcanghnak a si ah a hman ve dih. Hlennak ding caah, mualphonak ding caah le hremnak ding caah ti kha kai fiang. Cucaah dawtmi kan theih dingmi cu a sit um bantukin a tu um ve ti hi kan theih a hau. Kha thleidan khawhnak dingah zei a ti? Thlarau hna thleidan khawhnak laksawng Thiang Thlarau nih a pek ti si. Kha thleidan khawhnak dingah Bawipa bawmh kan hal hau cang. Thiang Thlarau bawmh kan hal hau cang. Kan lakpi zongah ai cawl len ve ko lai. A cawl len ve ko lai. Fian lo a foi te cang. A tuh in a tuh cu a sit bantuk te si lo mei. A lo tuk nain a si hoi lo. Oh, kha bantuk kha si lengmang lai. Khati khan Satan nih rian a tuan ti kha ka vun i fiang. Kha bantuk hna kha Bible siang a kan chim lo. Bible study tuah, Pathian rian ka ṭuan, ka chim ka cawnpiak hna, ka chim cuahmah lio ah a ka chimh thluahmah mi kha si. Thiang Thlarau lam hmuhsaktu Khrihfa pawng ah um zungzal ti si lo mei. Mirang hla in ṭha deuh. Holy Spirit faithful guide. Zumh tlakmi Thiang Thlarau lam hmuhsaktu ti si cu. A kan hmuhsak thawm cu kha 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 khi kha khi kha khi a kan hmuhsak hau cu. A kan hmuhsaknak dingah amah kha bawmtu si ca bawmh kan hau hau ve lai cu. Zirungah hi ti hin biahmaiṭhi a sau non ka chim ti si ahcun Satan pa nih co a duh tuk i a co kho lomi thil an si. Kha tikah a tuh tampi a tuah. Hlennak dingah tampi a tuah. Kanmah zong tuah kho lo dingah chet tiah a kan ṭem ṭawn. Kha thil si caah khan biahmaiṭhi ah sau nawn te ka vun chim i kha number one minute 4 kan ngei i hi chungah number one kan dih lai. Biblical foundation of praise and worship. Psalm Psalm 95 kan rel lai. Psalm 95 hi cu kan kau lai. Pa lei in representative pakhat delegate nan rak tuah lai i nu lei in representative pakhat delegate nan rak tuah lai. Mah in khan action in kan tuah lai i cu kan tuah dih in lunch a si lai. Pathian nih kan taksa cawmnak ca a hman a kan pekmi ti le rawl kan ei te lai. Kha Psalm 95 kan hmu maw? Psalm 95 cangkhatnak kan rel lai. Praise thangṭhatnak ca i foundation pakhat in panga sina tein pakhatnak te lawng kan rel lai kha. Rel ti tuah hna usih khat nih thum. Ra u law Bawipa cu thangṭhat u sih. Kannih a kan khamhtu lungpi cu lunglawmnak in hla in thangṭhat u sih. A sining in ka rel tuah lai mu. Ra u law Bawipa cu thangṭhat u sih. Kan khamhnak lungpi sinah cun lunglawmh hnachetnak cu tuah u sih, pe u sih. Lunglawmh hnachetnak, make a joyful noise unto the rock of our salvation. Psalm 100 chung zong ah khan a joyful noise ti um lai. Joyful noise. Lunglawmh hnachetnak, thangṭhatnak cu celong de, Kawl holh in celong de. Eni a tuah cang. Nan suka Sadam mana ka lungwa lungwa ma chai bu. Celong de. Kha si a tanglei pahnih in panga kha cu zei ruangah kan thangṭhat lai ti kha a chim. Pathian nih a kan chanchuah caah a kan khap caah tete kha a vun chimmi si kha thangṭhatnak kha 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 si. Pan worship lei ah Psalm 95 cang ruknak kan rel lai kha cang ruknak khat hnih thum. Ra tuah u, kun u si law bia u si. A kan sertu Bawipa hmaiah cun kan khuk i bil u si. Mi hi action nan piah lai. Laimi cu acting song piah thiam tukmi kan si. 95 lio ah ka thiam tuk ve. Reverend Dawt Chin kan rak zulh lio ah ka hoi le pathum he acting song kan piah lengmang. Absalom mi piang meltha a pa deuh ding le kan ti i special kan si. A nuam tuk e piang thar a nuam tuk e kan piah. Kha atu cu A hme paruknak kha pa lei in pakhat hodah ra lai? Pa lei in representative hodah si lai? Adun pa maw? Kha, um ta rih, um ta rih, ka pa um ta rih. Mah ka kha rel ṭhan. Ka in na chim lai lo, action lawng na piah lai. Biak timi Pathian biak ti a sullam kha action in na piah lai. Mah Baibal ca chung i a sullam kha kha Baibal ca zong kha zoh ṭhan rih ko. Nu lei ta hodah si lai? Nu Women representative. Oh, siama Mary. Okay, siama Mary si lai kha. Kha vun i zoh ta ṭhan ko u kha siseh. Nan rel lai lo, ka in rel hau lo. Action lawng nan piah lai. Mei hi Pathian biak kan timi cu sui ti kha action nan piah lai. A hme paruk. Sala a hme paruk nak te lawng. Worship timi kha. Meaning of worship kha action in nan piah lai. A hme paruk nak lawng si lai. Kha hodah ready, pa maw ready, nu. Nu nu ma piah masa lai pa. Nu si seh. Ladies first, led by gents. Thakalo the. Ladies first, led by gents. Nu hmasa an si lai pa nih an hruai hna lai ti si cu. Okay kha kan piah piak tuah Pathian biak ti sullam cu. Holh lo in aw thang lo aw thang lo tein aw thang lo in Pathian biak cu cu hi si ti kha action in. Okay. Okay, nan hmu maw? Hmu kha kut bek si. Thank you kha. Siseh, female women representative nih Pathian biak ti a sullam cu hi hi si ti action kan piah piak. Kha atu cu pa aiawhtu si lai. Kha siseh. Okay, kha kut deng piang usih. Thank you. An i lo maw? An i lo maw? Lo ko ti. Lo deuh lo. Pastor nih lo deuh lo ti. Ah. Ra au ti kha na chim. Ah, kha kha cu sawmnak aw si. Aunak aw. Biak ti te kha. Biak ti zawn ah khan an i lo maw? Benjamin nu nih lo lo ti. Biakzapa lo maw? An lo. Khukbil, khukbil um ko lai sia. A tang lei te a khan. Kan khuk i bil u si. Ani ka Siama Mary kha thangthat kha a telh chih. Mirang pawl nih worship an chimmi an hmanmi biafang ning si. Mirang pawl cu worship an ti le cangka cun thangthatnak kha ai tel. Kha an i lo ti lo lo me. Kha keimah ka piah ve lai mu. Keimah nih ka piah ve lai i cun kan i din lai. Kha. Maka zawn Pathian biak timi a chimmi kha a bia mi cu kan i lai zong ei kun usih a kan sertu hmai cun kun usih kan khuk i bil usih ti si lo ei si kha. An i lo maw? Mi pathum nih kan piai ah an i lo maw? Lo lo. Mah kha biak. I nihin ni ah khati in action in kan tuah peng lai ti kha a si lam ti lo. Thlarau le biathli. Hihi na thong na thong ta se chau ah Bawipa nih a ka fianh cu. Sam ka rak chim lengmang hna kum sarih chung. Kai fiang lo. Na thong ta se chau lawng ah kai fiang. Muslim pawl atu Jews pawl kha mati khan an biak peng. Nain a thlarau biathli taktak cu kha zoh u law khukbil khukbil nih zeidah a langhter? Toidor cun surrender. Palek pawl nih on your knees tiah cun i surrender tinak si cu si lo mei. Bawipa nang hmai ah kai surrender. Surrendernak le toidornak ai ṭhen lo. Toidor nun, surrender nun si. Cun kha toidor nun kha zeinih-dah a langhter chap rih a fehter ti si ahcun kacal nih zeidah a va tong? Zel tuang si lo mei? Zel. Kan cal hi khoi ka zawn dah um kan pum ah? Kan lu ah. Kan lu hi khoi ka zawn dah um? A sannak cem ah. Kan pum i a sang cemmi kan cal nih khan kan kechik hi kan ke tang le kan kechik a tang i ummi kha nih a va lamh chihmi vawlei kha a va tong. A niamnak cem tiang kha a va tum. Khakha ṭhup nun, toidor nun. Cucaah biaknak timi Pathian biak timi cu a sullam cu ṭhumh nun le toidor nun kha si. Jews pawl nih i ṭhumh loin lungkhong em em e chet an tuah Bawipa ai lawm lo. Muslim nih an tuah ai lawm hlei lo. Buddhist nih an tuah ai lawm hlei lo. Khrihfa cheukhat nih an tuah hnga maw thei ve hlah. Kannih zong nih le action kan tuah lo na tein kan rak ra i zarh fatin te worship service chung kan um na tein ṭhumh nun le surrender nun loin kan tin ṭhan lengmang. Biaknak cu biakinn chung lawng khan a si lai lo. Neya taka ah Bawipa hmai ah ṭhumh nun le surrender nun cu a kal peng hau. Hallelujah. Khakha biaknak cu si. Kha a um lo ahcun Bawipa nih hin nifatin te kan nun ah aw na ka bia lo hi te ka fa na ka bia lo hi te a kan ti lengmang cu. Kan biak khawhnak hnga ding caah chance a kan pek lengmang. Hi Sam 95 hi Israel miphun pawl nih cun Jerusalem temple i an thangṭhat an biak one service service voikhat an ngeih ah praise thangṭhatnak hngetchet em em in an thangṭhat. Thlanrapi potlak in an choi an per an au. Hla an sak, music phuntling an tum. Ka hawipa nak ah ka hawipa hrimhrim doctor ka kai ṭimi pa a va phan i brother sang a hman ko. Sam cung in hngetchet chet cun in timi joyful noise timi bak kha si ko Israel pawl an thangṭhat cu. An an au an kio, hla an sak, cun an kut an beng an lam, music an tum, an choi an per. Khuaruahhar in an thangṭhat a ti. One. Number two ah kun u si law bia u si dai tein an kun an biak. Dawtmi thangṭhatnak ah cun dai tein si lo ce long ya me. Na aw chuak lai. Na kut na bengmi a ring lai. Na pum a cawlcang lai ti si cu pum dih lai. Biak tikah cun meditatively si thinlung dihlak tein dai tein biak khawh si. Aa tuai ti si. Na thangṭhat fawn, na biak fawn. Hi pahnih hi nan nunzia nan mizia siseh a kan tinak cu si cu. Satan pa nih khan mah kha a rak duh lo. Pathian hmai ah kun lengmang le biak lengmang surrender lengmang kha a rak duh lo caah nihin ni tiang Pathian he an i rem lo. Pathian he ral an si. Pathian he an i rem kho lo. Zeicah ai surrender duh lo. Kannih cu nifatin te Pathian nih a cohlanmi biaknak in kan Pathian nung hi bia ko hna u sih. Cucu surrendernak le toidor nun. Biakam thar zeiti Jesuh nih thlarau le biatak in si ko cu. Thlarau le biatak in biatak a simi Jesuh cu aa toidor ve hoi cu. Si ko lo maw? Biatak a simi Jesuh cu a pa hmai ah ai surrender ve cu. Cu nih cun thiang thlarau kan pek. Cucaah kannih zong surrendernak le toidor nun in kan Pathian kan biak lai. Biakinn chung kan rat i hmunkhat ah Pathian biaknak ṭhangṭhatnak caan kan hmanṭi zong ah a um bak a hau i nifatin kan nun ah inn ah siseh khoika hmun paoh a um a hau. Khakha kan nun ah a um hrimhrim hau. Cucaah praise and worship cu Bible chungah foundation ṭha tein a ngei. A ngeih caah Pathian hi kan pekchanh deuhdeuh a hau. Hi atu i kan tuahmi nak hmanh in tam deuh in kan tuah a hau. Kha chun hnu ah kan peh ṭhan te lai. Sisehlaw tu cu chikkhat kan i dinhnak chan karlak vialte caah siseh rawl einak kongkau tiang kha kan chat pastor nih a vun kan ṭhuai lai i thlacamnak lei tiang zong amah kut ah caan ka vun pek.